Grammatica Latina in Dialogum Redacta. Sententia hypothetica par stertia. Sententia irrealis. Claudius. Tertium sententiae irreales. Cum conditio actione indicat, quaen rentransferri non potest, vel non potuit, et ideo consecutio quoque firi non potest, vel potuit, utraque sententia exigit conjunctivum imperfecti vel plusquam perfecti, sententia hypothetica irrealis quam vocant. Verbi gratia, Cicero, inimicitia si roscius tanca vere potuisset, sed non potuit, quam metura solebat, viveret. Idem, si semper optima tenere possemus, sed non possumus, faut sane consilio multum egeremus. Idem, si venisses ad exercitum, sed non venisti, visus esses. Idem, nisi in litteris viverem, sed vivo, non possem vivere. Idem, si scisem in quo periculo esses, sed ne scivi, statima te ad volasem. Idem, se ne si nulli fuissent, sed fuerunt, nullae omnino civitates essent. Nisi Alexander esse, sed sum, ego vero vel vesse Diogenes. Cicero, Hercules nunqua Deos abiisset, nisi eam sibi viam virtutem uni visset. Cicero, natura esset parvo contenta, nisi voluptatem tantia estimaretis. Idem, si metelli fidei diffisus esse, iudicem eum non retinuissem. Medici, si omnibus morbis mederi possent, felicissimi essent hominum. Vis ne venire, venirem si possem, sed non possum. Si pater viveret, consilium tuum, certe non probaret. Necas miam te verberibus, nisi ratus essem. Sapientia non expeteretur, si nihile ficeret. Magister, Nihilo secius interdum fit ut conditio quaenerem transferri non possit, conjunctivo presentis potentiali significetur, prod loquens quod firi non potest, firi posse animo fingit. Verbi gratia, haec si patria tecum loquatur, non impetrare debeat? Dies me deficiat si omnes enumerar velim. Me dies vox latera deficiant, si hoc nunc vociferari velim. Quos haec domus mea non capiat, si veniant omnes. In his si milibusque exemplis, item licet imperfecto conjunctivi uti. Dies me deficret, si velem. Quos domus haec non caperet, si venirent, et cetera. Quid praetaria abes pie, quodad praeceptum tertium pertineat? Pius, illuc praeterea pertinent quaedam sententiae conditionales contractae, quarum modo conditio, modo consecutio missa est, aut ubi praepositio sine, cum nomina aliquo, locum conditionis tenet. Verbi gratia, sic felicior sum, quam si omnes divitias terrae aberem, idest quaessem si aberem. Cuprem multum videre tuum, idest cuprem si possem. Verum dicendo melius fecisti, quam si mentiendo tibi gratiam principis conciliases, idest quam fecisses si. O vitae philosophia dux, quid vita omnis in etes potuisset? Idest nisi tu in ventrix legum morum et cetera fuisses. Nemo unquam sine magna spe immortalitatis e pro patria offerret ad mortem. Idest nisi magnam spem averet. Multis rebus sine hominum administratione uti non possemus. Idest nisi hominum administratio accedret. Magister, non solum sine praepositio, sed alia etiam verba locum conditionis tenere possunt. Verbi gratia, quod tibi in alia causa non concedrem, in fa concedam.
idest si alia causaisset. Tanto ingenio ego omnes honores adeptus essen, idest si aberam tanto ingenium. Esne haec sententia emendata, Suetonius. Caesar paena Aegyptum penetravit, nisi exercitus sequi recusasset. Pius. Est omnino emendata, sien in conditio est irrealis, quae vocatur, consecutio coniungi potest cum indicatio imperfecti vel perfecti, dum modo verbum significet posse, debere, necesse esse, aut forma habeat coniugationis periphrasticae, aut aditamentum, prope, paena recipiat. Indicativo enim significatur rem procerto eventuram fuisse, et quasiam facta esse, nisi quid aliud impedimento fuisset. Magister. Affer sulpici exempla. Sulpicius. Cicero. Si civis Romanus arceas legibus non esset, ut ab aliquo imperatore civitate donaretur, per ficre non potuit. Livius. De leri totus exercitus potuit, si fugientes persecuti victores essent. Hunc hominem, si qui pudor in te fuisset, sine supplicio dimitre non debuisti. Res publica potrat esse perpetua, si patris vivuretur institutis et moribus. Peractum erat bellum sine sanguine, si Pompeium opprimere brundisi caesar potuisset. Cicero. Debuisti, Latini, etiam si falso venisseis in suspicionem Publio Sextio, tamen mihin noscere. Livius. Pons sublicius iter paenum hostibus dedit, nisi unus vir fuisset foratius cocles. Tacitus. Propin proilium exar serunt, nisi valens animadversione paucorum oblitos batavos imperi admonuisset. Cicero. Si ula in te pietas esset, patris eum loco colere de bebas. Cicero. Conclavo illud ubi Deiotarus erat mansurus si ire per reexisset, proxima nocte corruit. Si verum respondero elles, haecerant icenda. Illi ipsi aratores qui remans erant, relicturi omnes agros erant, nisi ad eos metellus Roma litteras mi sisset. Justinus. Cyrus, grave bellum graeciae passurus fuit, sin croissum crudelius consuluisset. Si Pompeius occisus esset, fuistis nad armae turi? Si hoc tempore non diem supreum obisset, paucis post annis tamen moriendum ei fuit. Magister. Etiam in alii sententis, in quibus desint verba posse, debere et cetera, non unquam invenimus plusquam perfectum et imperfectum indicativi. Verbi gratia. Cicero. Praeclare vicramus, nisi spoliatum, inermem, fugientem, lepidus rece pisset Antonium. Pedem referebat legio, nisi auxilium venisset.